Manipur News Reader की channel की वीडियो अमता अपडेट तौजगे ngasi phongba che phongla January की tang 13 da wasima hatpada sienaba miyoi phare khulakpam wasima kobi sahi 18 ngai ribi leisabi masa ama ngarang sina phangkiba thaudo aduda sienaba mahaka nungsinaba nupi leiraba masagi sahi 13 mathu shuruba miyo ama police na pharaba matung ngasi court putholaga February 5 fawda police custody da remand lokre wasima mihata sienaba laikhidraba asiga nungsinaba nupa amba adudi MD sei kuntraga matu apokpa ithem kawe yaripo sangam dabida leibane wasima gi haksang halaba matung irong seisaba samal asauba tamu komda pubada sizinaba santrok zingkar amasu yaripo police na fokalaba matung mayang Imphal police sina khre hairi nupi angang leiraba MD sei na wasima bu moithem tawduna pakhang saraga nungsinabani hairi mahak ngarang santrokar lakpada yaripok tulihal area da police na fabani mahak masana tamthiba lisat adu sathakibani haina yazare hairi mahak pungasi nungtul mayang Imphal police na duty magistrate Imphal West ki mamang na puthok laba matung makata na thigatnaba February gi manga phawa police custody da remand laukibane khulakpam wasima sai taraga mapan apokpa janamudin yaripok tulihal mayai lekai da leibigi haksang ngarang ayu irong sai saba salam asauba tumukon lambigi nakalda leiba kenel amada tawduna leiramba miyamna thengnarakibane maki haksang asi rims mokta force motem tawkre adubo haksang di laudabana mokta leiri haina su oxy asina phundurangni thank you